ngalih kéngkén to. Coba di griya uga gedangin itu. Nah, kamu ada sih nongos, Mas. Jaga apa kelana setengah modal terus pengonyang itu. Sing baru kena asisten apa asisten. Ini jaga betul sama siapa? Ini sih, ini sih. Tangga setiban, misalnya nanti cara di sini, cara di Amerika, nanti magaé nabung, terus begitu mau plesir, nanti nabung tiban, tiban, tiban. Nah, pipisnya tidak. Kawin tetap namanya. Nah, kawin di gereja tuh kan. Nah, 15 juta nggak ada dan duitnya sedikit. Tang rasa tiban magaé, sing nabung terus, majang panak tabungané. Iraga majang panak pipisné sih. Panak pipisné selang. Jujur ya, terlalu banyak.